Caan ṭha ka zaangfahtu ka Pa Bawipa Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuah Gospel Ministry International ramdang mi kan pale pawl nih la ministry Bawipa thawngṭha an thanhnak live hmun in thawngṭha chim tete khan an kan zaangfah ve mi lam an ka on mi tuah ka von i tel ve i atu hi a voi khatnak, a voi hnihnak, a voi thumnak ka von i thawk lengmang i tu hi cu a voi riatnak ka phan cang i tutan ah voi riat voi riat thawngṭha chim ding le tete khan an ka zaangfah caah ka lawm tuk timi te hmasa bik ah chim ka duh. A voi riatnak hi a donghnak a si i hihi a voi riatnak hi a donghnak a si. Hi a voi sarihnak ah khan vancung pennak thawngṭha silole Pathian pennak thawngṭha tiin ka dirpi i The Good News of the Kingdom of God Pathian pennak thawngṭha The Good News of the Kingdom of Heaven vancung pennak thawngṭha ti kha ka von kalpi tu cu a donghnak si cang caah hika hin Bawipa Jesuh nih I will come soon tiah ti nan sinah ka ra lai timi te biatlangpi ka vun tar lai i atu lio ah hin Facebook le cathlahmi tampi ah ca an rak thlah i Bawipa Jesuh nih ka ra cang lai a ti ee tiah ti timi kha an rak thlah i kei sin zong an rak ka kuat lengmang i nizan le tuzing hmanh ah khan an rak ka hal. Siapa Bawipa Jesuh nih Bawipa Jesuh ka ra lai a ti ee ti si a ra lai maw tiah an ka hal i tuzing cu America nih Billy Graham fapa Franklin Graham nih Bawipa Jesuh nih ka ra lai ti a ra cang lai tiah ti tin an rak ka hal hoi kei nih aw a ra cang lai ti siah Laitlang te hna kan tlun hau lai maw ti si kei nih ka lem zei ruangah tiah ka hal nai vawlei pe dong cang lai tu vawlei dong vawlei dong lai timi pakhat hna tel lo mu timi kha tuah biatlang ka vun tel lai. Vancung pennak thawngṭha le Pathian pennak thawngṭha hi vawlei donghnak thawngṭha si lo. Bawipa Jesuh nih a kan uk cang lai timi thawngṭha tu si. Hi ka kha biatlangpi ah I will come soon. Nan sinah ka ra lai tiah timi kha tulio ah caan thlami ahcun kei zong kha tu kha Facebook ah vun thlah ve ka timi caan tialmi ah Bawipa Jesuh nih ka ra lai timi le Bawipa Jesuh a ra lai timi I will come cule pahnihnak cu I will come again timi ka ra ṭhan lai timi biafang le cun pathumnak cu second coming an ti voihnihnak ratnak tiah pathum in an thlahmi ka hmuh. Cu tikah kha thlahtu hna lila kha mu an thlahmi lila le thlahtu hna lila zong kha an i theithiam lo theithiam lo timi kan thei kho lo i kei nih tu kha ka vun leh tikah hi pathum hi aa dang tuk aa dang tuk aa dang tuk. Hi aa dan tuk caah khan kha hmasa bik ka vun chim ko lai cu hnu ah ka vun lut te lai mu. Tuzing ka thlah tikah mi nih an ka hal colh caah khan I will come timi hi Jesuh nih a chimmi bak si. Chim bak. I will come a ti. Ka ra bak lai ti. Cu hnu ah I will come again timi hi Jesuh chimmi kha zultu pawl nih an chim ṭhanmi. Hi I will come again timi cu zultu pahlei khat nih an chimmi. Cule I will come cu Jesuh nih a chimmi. Ka ra lai timi Jesuh chimmi. Cule I will come again timi ka ra ṭhan lai timi zultu pawl nih khan an rak chim ṭhanmi. Cu hnu ah second coming timi a pathumnak kha cu Jesuh lawng nih a chim lo. Zultu pawl lawng nih an chim lo. Kan hnulei kum zahnih ah American pastor le American pastor cheukhat nih min an bunh i second tiah min an bunh i second coming timi cu voi hnihnak a ra lai tiah min an bunh. I atu ahcun second coming timi theology kha vawlei cung pi ah a vak. Zeiruangah a vah ti si ahcun American kha thluachuah an rak co tikah kum zali thluachuah an co tikah kum zahnih hrawng an vun co ah khan thawngṭha chimtu pawl kha Bawipa nawl ngai ti loin luat le an duh tuk cang. Atu lio ah zalonnak kan timi hi i luat le timi biafang hi ṭih a nung tuk. Zeiruangah muinak in ceunak ah ka luat. From the darkness I am free from the darkness to the light. Muinak in ka luat i ceunak ah ka kal ti cu luat cu cu ṭha. Sinain khoika in khoika timi hmunhma aa tel lomi luat cu ṭha lo. Freedom timi han mu tinhmi ngei lomi freedom a ṭha lo. Hmunhma ngei lomi freedom a ṭha lo. Curuangah American kha kan hnulei kum zakhat le kum 50 hrawng ah khan freedom an rak ngahmi khan hmang thiam ti lo i tucu lulayi an ti zei lulayi an ti dah human right an ti tiah human right ah ka lut duh timi cu ka duh paoh ka nung lai timi kha sang. I Khrihfa zong kha lulayi an ti tikah cun kha Bawipa nawl ngai timi kha an kaltak. Cu an kaltak hnu ah khan thongkhat zariat hrawng ah khan America lei pawl nih Jesuh a ra lai, a ra, rak ra lai timi kha ni cu second coming tiah min an bunh i vawlei a rawk lai tiah min an bunh i kha vawlei a rawk lai tiah a timi paohpaoh kha an i chuah sual, an i chuah sual. I 1800 ah khan an rak i chuah sual i atu ah atu i Sabbath kan timi Seven Day Adventist an chuak. Kha pawl kha Jesuh ra lai ti an bawh i a ra ti lo i an i chuah sual. Cu hnu ah bu fate pakhat pakhat an chuah sual. Seven Day Adventist an chuah sual. Mormon an i chuah sual. Atu Mormon hoi hna cu America zei an ti Second Advent ah caan tar i Jesuh ra lai ceunak he ti bak si ko. An i palh si lo second an an pek ruangah khan Jesuh a ra lai timi cu Bawipa nih a chim bakmi second timi a chim bak lo chim bak lo. Hi atu cu khakha second coming ti a timi Laitlang phung chimmi vialte kha kan nule 72 ah ra lai an ti ra lo, 74 ah ra lai an ti ra lo, 92 ah ra lai an ti ra lo, 2000 ah ra lai an ti ra lo a timi hna kha a ra lo si loin vawlei a dong lo tinak tu kha si. Jesuh cu a ra lengmang ko nain vawlei dong lo. I a ra lengmang lai i vawlei a dongh tikah bia kan ceih rih lai. Kha biaceih ni a rat dingmi zong kha a ra ko lai nain kha a voi hnihnak si lo, a voi thongkhat nak zong si kho, a voi thonghra nak zong si kho. Amah ca cun kum khat ah voi khat zong ra kho, thla khat voi khat zong ra kho. Asilole nifatin te zong ra kho. Siangpahrang pa caah a ram a pennak chungah amah nawl a kal kho. Kannih nih theology in thong an thlak. Kan thlak tikah Bawipa Jesuh tu kha thong tla loin kanmah tu kha thong an tla. Zeidah kan tla? Bawipa kan tong kho ti lo. Bawipa nih zei ti? Zultu pahleihnih hna an nun lio ah an hmai ah a chimmi cu Bawipa zeitik na rat ṭhan lai tiah an hal. Vailam ah an ka thah lai i ka tho lai ka pa sinah ka va kal lai i a ti tikah zeitin na rat ṭhan lai tiah an hal tikah Bawipa nih ka rat ṭhan tikah nanmah ah hin ti 12 ah khan mu nan zate nan nung lai ti lo cheukhat nan nung lai ti. Cu zong cu biafang kha ṭha tein rel hau. Nan zate nan nung lai tiah ziah ti lo. Judah Iskariot cu aa thah colh cu te mah le mah aa thah colh cu te. Aa thah colh caah a tong kho ti lo. Cu ruangah nanmah lio ah some of you a ti. I khakha Matthai a ngan 16 a donghnak, Mark a ngan pariat a donghnak, a ngan pakua hme pakhatnak, Luke a ngan pakua donghnak ṭhiamṭhiam tlai mu aw. Luke he Matthai he Luke he zei ti zeitin dah ṭhan a ti Thiang Thlarau ṭhawnnak he ka rat tikah nan zate nan nung lai ti nan nun lio bak ka ra lai ti nan zate ti lo some of you nanmah lakah tampi nan ka hmuh lai ti nan ka hmuh lai. Cu tikah Pentecost ni a ra cang. Vancung pennak on cang. Atu cu vancung pennak pi cu on cang i tu cu kum thong hnih phan cang. Cu tikah Pentecost ni a rat tik mi nih tu kha a ra ti an thei lo. Zeilawng an thei lo. Johan chungah a chim ka rat tikah cun ti ka nawl a ngai lomi pakhat hmanh an ka hmu ti lai lo ti ka tong lai lo ti lo an ka hmu lai lo ti si. Biafang kha lak thiam lo ahcun ka tong lai lo timi le an ka hmu lai lo timi kha lak sual a fawi te. A ton ko hna nain an hmu lo. Curuangah atu ah atu Laitlang tu Laitlang kan tonmi vialte hi Bawipa nih a kan ton thluahmah mi si. Bawipa nih nan lak aa chok caah hi tluk nan tuarmi si ti. Bawipa kan lak aa chok tikah cun ti Bawipa Pathian aa chok zongah Jesuh aa chok zongah aa chok tikah cun a nawl ngai lomi pawl kha mei in an khangh hna, thong an tla. Ral an tho, an i thei sual, hacang rial hna an phan. Mathai ngan pariat ah zei ti? Ka nawl ngai lomi hna kha vancung pennak leng ah chuah u law hacang rial um hna seh ti. Atu ah Laitlang hacang rialmi vialte he nawl ngai lomi lawngte an si. Ngai lo ti. Cu tikah ka nawl an tong ko, an ton ko nain an hmu lo. Hmuh lo timi cu ton ko nain hmuh lo timi kha chim duhmi si. Ka nawl ngaimi cu ti an ka hmuh thluahmah lai, bia kan i ruah thluahmah lai ti. Hi kha Bawipa a ra lai timi biafang hi Vancung pennak siangpahrang in a ra i vawlei vialte hi pa, pa duhnak tlin dingah a uk. Curuangah thlacam ah kan fial tikah zeiti vancung khua ummi kan pa tiah an ṭial ka han hmuh kha. Vancung khua ummi kan pa tiah an ṭial. Sinain nang le kei nih khati khan na cam si ahcun pungte nih na kal cang. Pehtlaihnak an um ti lo. Pehtlaihnak na um si ahcun nangmah lawng na cam tikah cun ka pa na ti hau. Zapin kan cam ahcun kan pa kan ti hau. Biakinn chungah kan cam ahcun vancung khuami kan pa, zeiruang kan tam tuk caah kan pa kan ti hau. Zan ah nangmah lawng na cam ahcun ka pa na ti hau. Harnak na ton lio ah na cam ahcun ka pa na ti bak hau. Cu harnak na ton lio ah nangmah lawng na um lio ah kan pa na ti si ahcun ngah lo. Zeiruangah ka ti lengmang cu nan fanu le nih khin ra hna selaw kan pa in nan duh lai maw? Ka lem lio zong ka chim, Hakha zong ka chim. Kha ka fanu ra tuah. Na pa khi va kal law kan pa va ti tuah. A ka thah lai a ti. Ziah kan pa si tung lo. Ziah na pa si lo maw ti si ko. Ziah kan pa na ti lo. Kan pa ti ka va pa ti nak pe si tu kha. A sullam na pem. Zeiruang dah Bawipa na auh mi kha sullam pem lo na auh. Sullam pem lo pawl cu biaknak phunglam an zul i Baibal ca cu rian phung si lo ee kan pa ti ca kan pa kan ti ve hau nan timi kha pungte ni sang cu. Curuang kha bantuk Baibal ca rian phung si lo timi pawl kha pehtlaihnak a pem lomi mah pa rumro kha Baibal ca kan pa ti ca kan pa kan ti le timi cu phunglam zulmi an si kha ka ra lai timi an pemh ti lo. Vancung khuami kan pa nan ti lai ti kha atu cu keimah lawng ka si caah vancung khua ka chim ti lo van ah ka zoh i ka pa ka ti kha van ah ka zoh ka pa ka timi cu vancung a um caah a si vancung a um caah a si kha na min upatnak um ko seh tiah an kan ṭial piak Baibal ca cu leh phung si lo ee amah ning tein chim phung si an ti hoi a si lo pehtlaihnak si na min cu upatnak um ko seh timi cu kan zapi kan chim lio ah nangmah lawng na chim tikah cun na min kan upat na ti hau na pa min upat loin na min upatnak um seh na tin na pa nih aho nih dah ka upat lai na tikah aho dah an chim lai aho nih dah ka upat lai ka fa te mi nih ni upat hna seh na ti lai maw na min kan upat kha Pathumnak, na pennak tlung cang ko seh tiah an kan leh an kan ṭial piak. Cucu Baibal ca ning tein na pennak tlung cang ko seh kan ti lai ti si. Pa phunglam in kal si lo. Zeiruangah na pennak tlung cang seh mi zapi kan chim lio si. Nangmah lawng na chim tikah cun na pennak rak ka pe. Na nawl ka ngai lai. Pennak a kan pek ahcun nawl ngai bak a hau. Curuangah pei Kawl holh in naingan daw ti thawng pa se taw an ti. Lai holh in na pennak tlung cang ko seh. Mirang holh cun your kingdom come ti si. Tlung seh ti lo. Come, come to me ti si. Na pennak ka sinah ra seh. Zeiruangah vancung ah na nawl a ngaimi lawngte nih an um i na duhnak a tlin bantukin kei zong na nawl ka ngai lai. Midang cu Bawipa nawl ngai lo ti kho si lo. Mah fale men Bawipa nawl ngai lo ti kho si lo. Ziah na ti lai i a lungthin na duh lai lo i a kai na ngai lai i a lungthin na ngai lai lo. Bawipa nawl ngaih hi fial khawhmi thil si lo, i thim dingmi thil si. Vancung pennak cu fial chommi thil si lo, i thim dingmi. Vancung ah na nawl ngaimi lawngte an khat i na duhnak tlin bantukin kei ka lung chungah na nawl ka ngai ve lai, na duhnak tling ve seh. Kha. Curuangah pei hi thlacam te hna hi Laitlang ah zein ti cam lo ding le cam ding mi an i el ti si kei khan ka hal. Siapa Bawipa thlacam hi kan cam ti lai ma cam ti lai lo ti zei ruangah cam ti lo timi le kan cam lai timi an i el le ti aw zeitin an i el ning si. Kan pa le cheukhat nih ah hi cu Bawipa Jesuh nih cam a kan ti caah biaknak kan cam hau Khrihfabu biakinn a donghnak kan cam hau cu kan cam hau an ti cheukhat nih kan cam lai lo an ti zei ruangah ti kan tuah ṭung lomi cu kan cam lai lo an ti e ti kha. Hihi tuah dingmi si lo nun dingmi si. A tuah an tuahmi si lo a nun in nunmi si. Ka pa timi zei tuah hau? Mah pa au cu zei tuah hau? Aho nih dah a pa ka pa tiah tiah ka pa ka tuah nak si hi ka pa ka, ka pa ka timi tuah nak si ti bal. Mah pa au cu tuah nak si tung lo. Cun kan pemh lo ruangah tuahsernak lawng te kan ruah i pehtlaihnak tam tuk sullam kan sung. Pehtlaihnak vancung pennak cu tuahsernak si loin pehtlaihnak si. Uknak, pehtlaihnak, biakamnak, kan i pehtlaihnak fek sete biakamnak bak. Cu biakamnak cu Jesuh thisen in kamnak bak. Ha. Curuangah I will come timi Bawipa nih ka ra lai ti. Cucu tu ah mi nih Bawipa rami kha tawn in a lawl ngai in vancung pennak luh in pennak chungah Bawipa thluachuah vialte kha Laitlang ah kan hmet kan rak sak lawng tu zong sa ti lo mu. Cunglei ram cu ka pan lengmang a ti kha. Voikhat lawng a pan lo. Cunglei ram cu ka pan lengmang e a ti. Vancung pennak kha a phuahtu pa nih cunglei ram a ti mu. Vancung pennak cu ka pan lengmang e ti. Voikhat lawng panh si lo, nifa tein hmun sang ka pan. Nifatin te a panh tikah cun a hmun kha, a hmun kha, a hmun kha a pemh chin lengmang. Thlacam pa in ka pal hnu ah, thlacam pa a pal hnu ah Bawipa a sang chin ka hruai ve kha. Bawipa nih Thiang Thlarau nih kan hruai hna lai tiah bia kan kamhmi si. Kan kamhmi. Cun Laitlang an rak sak lengmang tu mino nih an sa duh ti lo. Fiang tein hmu kho u si law kha. Fiang tein kan hmuh chin lengmang lai vancung pen kan lut tikah Bawipa kan ngai tikah cu tikah zei ti fiang tein hmu kho si lo ti Laitlang ka sak piak hna i a si lo an ka ti aw. Vancung vialte biakinn a si ka ti a si lo an ti zeitin ah ti vawlei vialte biakinn a si a ti sia sia vawlei vialte biakinn a si zia biakinn nan ser lo. Hlaphuahtu nih fiang tein hmuh kho vawlei vialte biakinn a ti. Ziah vawlei vialte biakinn a ti ko mi cu minung sakmi biakinn thengmang kha biakinn nan ti. Minung sak lomi minung sak biakinn lawng Bawipa nawl an ngai i a leng ah nan kalnak kim nan ngai lo. Sermi thil vialte hna zong hi Pathian lamkaltu an si dih kha vancungmi vialte ti lo, sermi thil vialte ti. Laitlang ah ka sak piak hna vancungmi vialte hna zong khi Pathian lamkaltu an si ti ti sepa si lo an ti. Zeiruangah vancungmi vialte a ti lo, sermi thil vialte a ti. Sia sermi thil vialte Bawipa lam ah an kal lo. Atu cu sermi thil vialte Laitlang ah zeidah an pek? Satan an pek. Satan dah nan ti. Vawlei thil nan ti. Cu ruangah pe pennak kan luh khawh lo cu. Kha. Cu ruangah Bawipa ra lai nan timi zong khi vancung pennak siangpahrang ra lai ka ton lai ti loin vawlei a dong lai nan ti. Bawipa ra lai siangpahrang pa Jesuh ka ton lai ka nun hlun vialte a ka thlenpiak dih lai ka zia hlun vialte a ka thlenpiak dih lai ka sinak hlun vialte a ka thlenpiak dih lai Laitlang ka porhlawtnak lai bawi vialte hrawh dih lai Lautu bawi vialte hrawh dih lai khuate bawi vialte hrawh dih lai ka porhlawtnak vialte a ka hrawhpiak dih lai ka ngeihmi lungput chia vialte a ka hrawhpiak dih lai amah Thiang Thlarau nih thinlung thiang a ka pek lai a nawl ka ngai lai. Zeitluk na vawlei ah ka ceu lai i vawlei cung ka kalnak ram kip hi ka pa min ka hman lai i ahohmanh an ka tei lo tiah an ti lo. Atu cu Bawipa Jesuh ra lai vawlei a rawk lai i vanram ah kan kai lai. Zei an ti rapture ahcun a zuan in kan zuang lai. Rapture le a zuang dingmi pawl cu hi bantuk hi bantuk in an zuang lai rang an i cit lai. Lih le hrawkhrol lawng te an chim. Bawipa nih a chim lomi lawng te kan chim. Bawipa nih rapture an zuang lai timi pakhat hmanh Bible ca um lo. Daniel a ngan 12 ah a chim cang kha. Hi ni hi vawlei cungah um bal lomi ni kha. Vawlei cungah um bal lomi zei a si? Misual mi vialte kha an i ngaichih cang an ngaihthiam i Pathian fa sitermi cu vawlei cungah um bal lo. Vawlei cung um bal lo. Hi ni hi vawlei cung an ton bal lomi kha. Pennak hlun vialte a hrawk dihmi cu vawlei cung an tong bal lo. Bawi vialte an thlak dih ni vawlei cung um bal lo. Sui in sakmi Babylon siangpahrang zong hrawk dih lai. Ngun in sakmi Medo Persia zong rawk dih lai. Dar in sakmi Greek Empire rawk dih lai. Thiar in sakmi Roman Empire rawk dih lai i vancung pennak lawnglawng hmun lai. Cu ruangah pe vancung pennak lut lomi Khrihfabu te hna rawhnak si cu. Khrihfabu khat a dir a rawk, bu khat a dir a rawk, cu ruangah vancung pennak pep lo ruangah. Zeidah tuah kan bu ṭha bik a ti lengmang. Zei bu hmanh ṭha bik mim lo. Bu ṭhat kha Bawipa nih kan zuamter lo. Kan bu ṭha bik, kan bu a ngan bik, kan bu doctrine ṭha bik. Bu ṭhat bik le bu ngan bik le doctrine ngan bik Bawipa nih kan fial lo. Amah nawl ngai in vawleipi hi ka pa nih uk Bawipa Jesuh ta tiin a rawkmi vialte hlawmh, sifak vialte cawi, nuhmei khamh, mitcaw mi vanter, khuachia le tlaihmi vialte luatter kha a ṭhawnnak rel cawk lo kan hmanter. Kan i Bawipa ṭhawnnak hman lo tangka kan hman. Dollar kan hman. A letalam kan kalpi tikah cun kan Khrihfabu zong rawk. Atu cu kan biakinn an khangh tikah cun kan i cu Pentecostal biakinn si a kang lai lo. Pentecostal biakinn ruangah kang lo ding Bible a um lo. Kan i cu Thlarau Thianghlim biakinn sa kang lai lo. Kan i cu Thlarau mi kan si kang lai lo. A um lo Bible ah. A nawl ngai lomi hrawh si ko. Na thilri zong hrawh lai. Na khua zong hrawh lai. Na miphun zong hrawh ko lai. Lai bawi zong hrawh lai. Cinza bawi zong rawk dih ko lai. Zathang bawi zong rawk lai. Lautu bawi zong rawk lai. Taluk ram ah sawbua thongkhat Mao Zedong na hrawh piak dih. Taluk sawbua thongkhat cu Mao Zedong na hrawh piak dih zei tuah cultural revolution an ti. Mao Zedong nih sawbua pawl an thil thuam vialte me khangh piak dih hna. Khangh piak dih hna. Kan nih cu tu Lai thil thuam cawngnak puan kha Cangnak puan kha kan rat tiah kan doi tikah le khuachia na ra kan ti fawn. Kan pa le pawl nih cangnak puan kha na ra ka pa ti eh ani hi khuachia na ra mi si khuachia nih a cawnpiak mi si khuachia cawn mi cu biakinn ah cangnak puan he kan dir i kha Cawngnak puan a ei mi kha a ei lomi nih kan huat ning hna le kan nahchuah ning hna. A ei mi nih aa porhlaw tuk hoi a ei lomi pawl a zawmtaih ning le sersiat ning hna. Atu cu cawngnak puan kha coat ah kan sak hoi. American ah kan vai hruk. Kan sining duh nung lo tukmi kha he tiah kan langhter i Bawipa duh nung tukmi kha kan thuh dih. Nuhmei vialte khamtu, ngakṭah vialte khamtu, sifak vialte khamtu, mitcaw vialte khua hmutertu, khuachia tlaihmi vialte luattertu, Satan sal vialte muihnak in ceunak kalpitu, freedom ane ani freedom cu ka luat ahohmanh ah ka uk lo timi si lo. Bawipa Pathian fa ka si. Pennak Siangpahrang Jesuh Khrih uknak chung ka um lai. Nawl ngaih hi kaa thimmi si timi kha duhmi si. Kan i cu freedom cang kan nawl ngai lo. Kawlram lalaye kan ngah an ti thong kha zoka 47 ah an vun ngah thlat thum han rau lo. Lalaye cai ral ka do timi vialte kan pa len te cu te ka tu sang chia pawl kha an in do ciammam i an um ti kho lo i yong sung tapung ah phan dih. Paku yuma tong vialte takhin tan thun le takhin takhin su le takhin ba tai le takhin mu le takhin tong an tam taktak. Pakhat kan chon kho lo. A hnu ahcun zei ti Bama pi komini alan phiu alan ni e kha mirang an rak do le unau kan sin ti an tei cang an keimah bawi ka si lai ti si ko cu kha ka nawl lan ngai lai ti cu lulei kan ngami cu Kawlmi duhtawk larnak ca si lo, Laimi duhtawk larnak ca si lo, Bawipa Jesuh thluachuah cuhnak ca si. Vawlei cung vialte kan thawngṭha bia phuan dingah kan rampi kha kan luattermi si. Atu let talam Kawl uk kan duh lo. Kawl uk na duh lai lo i Hakha nih a kan uk te lai kan duh te lai lo. Falam nih a kan uk lai kan duh te lai lo. Tedim nih a kan uk kan duh hlei lai lo. Zophei nih a kan uk lai kan duh hlei lai lo. Minung uk cu ahohmanh an duh lo. Curuangah Africa i Tamara pa Nelson Mandela nih zei ti no one should dominate kha ahohmanh nih kan uk hlah seh ti. Minung nih kan uk hlah seh ti si ko. Mahatma Gandhi nih ti. Minung nih kan i uk ahcun ti kan sualnak a lang lengmang. Kan zachiat lengmang ti si ko. Pastor dong pastor nih Khrihfa a uk ahcun Khrihfabu cu vancung pen a lut kho ti lo. A hrawkhrol tuk cang. Hrawkhrol tuk cang. Cucu pei kan zei ti kha ka ra lai ee. Zeidah rak tuah lai? Kha Bawipa ka ra ti ti nan tuh ning in zun dingah ka ra lai ee ti. Vawlei dong dingah si nan lo. Nan tuhmi zunter dingah nan tuh ning in zun dingah ka ra lai ee ti. Vawlei donghter dingah ka ra lai ti nan lo. Kha cutikah atu ka ra lai ti tikah cun tu hi atu cu donghnak ka von chim tong lai mu. Kha Jesuh tipil a in i rawl ni 40 ul i Pathian Thiang Thlarau ka cungah a phan. Vawlei cung i mitcaw vialte mikhua ka hmuhter lai. Nuhmei ngakṭah vialte ka luatter lai. Sifakmi vialte thawngṭha ka phorh dih hna lai i luatnak puai a ngei lomi vialte luatnak ka kalpi hna lai. Hihi nihin ah a tling cang tiah Luke a ngan pali a hme 18 19 Isaiah 60 le a hme pakhat pahnih pathum pali pariat si a chim. A tling cang a ti. Isaiah chimmi nihin nih ka tlinter cang ti. Cu a tlin ni in 1290 a phan ni ah vawlei cung raithawinak vialte ka ngol lai ti. Vailamtah cungah 1200 kum 1200 le ni 90 tling i vailamtah an thah cang kan a thisen in vawlei cung saṭil raithawinak vialte a ngol dih. Stop dih. Atu cu vawlei cung saṭil raithawinak pakhat hmanh Bawipa nih cohlang ti lo. Jesuh thisen lawnglawng an sang. Cu hnu ah ni 45 hngak khomi cu ni 45 hngak khomi cu thluachuah an co lai ee ti pennak a pek. Pentecost ni ah pennak a pek i ni khat ni hnih ni thum ah a sualnak ngaichin pennak lutmi thong thum hlen phan colh ti si. Thong thum hlen phan colh. Zeidah tuah an chimmi vialte tlung dih. Vancung pennak ahcun Bawipa Jesuh siangpahrang timi vun au ahcun thil hi aa thleng dih. Kan nih cu Bawipa Jesuh siangpahrang timi au loin vanram ka phan lai, vanram phan lehma ka ngah tiah kan au caah lehma ca hna nih zeihmanh thlenter kho lo. Atu cu vancung pennak pen Thiang Thlarau ṭhawnnak vancung pennak ra i cu Pentecost ni Thiang Thlarau ṭhawnnak congmi vialte cu ti an kalnak ram kip ah ceunak an chuahpi. Vawlei cung ram kip an kalnak ah ceu dih. Cu ruangah pei zei kan ti? Ziah siapa Bawipa Jesuh zultu 12 Pentecost ni ah Thiang Thlarau ṭhawnnak an co i hmun kip ah an kal i an kalnak ram ah mi tam tuk an i thleng. Atu lio Khrihfa hi tluk kan tam nain zeihmanh an i thleng lo ee. Kawlram chung vialte a kalmi Laimi hi tluk kan tam zei hohmanh an i thleng lo ee tiah an kan hal. Aw, Bawipa Jesuh siangpahrang a si. Thiang Thlarau ṭhawnnak ka kal a ti a ti lomi cu zeihmanh an thleng lai lo. Zeiruangah ramdang tangka duh ah lahkhah tampi duh ah Khrihfa bawmhnak duh ah kan kal tikah zeidah kan cawn? Kan lahkhah a za lo ee, kan ei khim lo tiah ca kan ṭialnak ah Khrihfabu zong thin kan hunter dih. Hruaitu hna zong thin hung dih. Kan chimmi hna zong kha Bawipa Jesuh kong kan chim lo. Khrihfa luhnak ding, ramdang lei luhnak ding, nitlak lei luhnak ding sponsor ngah ding kan chim tikah cun ziar a ngeimi le hrawkhralmi lawng te kan i tong dih cang. Nikum ah khan kum hmasa thong hlei hlei ah khan Makui deng ah ka va kal. Makui deng ka va kal i ka va kalnak kha Khrihfa khua si lo, Buddha khua si. Cuka khua kan pumnak an tuah i cu pumnak ah cun caan tar i kei kha an tarmi ka thei cia lo i khuate lei kal ti cu van hmanchak zong ka kua lo i an khua ka va phanh tikah ca a tarmi ka va hmuh. Zei an ti? Ke tin sin ring Maria ne ku tain tui to ku tain tui to tu la me siaro uba u la me ti kei kha min kha uba u cu si kawl holh lai holh cu van ram u ka si mu. Ka va phan ka zoh tikah cun ka khuaruah har tuk cang. Ziah hi hon da tial kan man kan tial ziah ring Maria he ku tain a tong i Jesuh he a tong i Jesuh he a tong mi pa ra lai kan ti. Thaizing kan vun i pum cu Buddha bata pawl an ra thluahmah. Pakhat hnu pakhat an ra thluahmah. Pakhat hnu pakhat an ra thluahmah. Ring Maria cu na tawn maw ti si awk ka tawn. Zia Buddha bata nih tawn nan Khrihfa nih tawn khawh ti. Ring Maria cu Buddha bata zong si lo, Khrihfa zong si lo, Jesuh si. Pali nih a ring Maria nan ti, a ring timi cu a sin tinak, Maria timi Messiah tinak. Bawipa li nih S kha nan chuah kho lo i T nan chuah i Messiah nan ti. A si le Pain pawl nih a sin Messiah an ti. Greek pawl nih Messiah ti an chuah thiam lo i Christos an ti. Greek pawl an tuahmi kha America nih a duh lo i Christ a ti. Christ kha kan nih Kawlram mi nih Khrist kan ti cu teh. Khrist cu a min si lo. Greek holh si. Kanmah Buddha holh cu Ring Maria pe su Messiah na ton ma ton. Zia phungki pawl nih cun a ra ri lo ti tung ti aw an theih lo cu te. Ka ton cang kum thong hnih rat dak sang. Nan ton deuh cun tu hi meisa pe me kha biapi tuk cu su kha. A konglam chimnak in ton kha biapi deuh cu. Kan meisa hna lai ti e khuate pawl an ra i ka meisa thluahmah ko hna. Kha ari media na ton duh la hmai ah kha kan tong duh ti. Ka meisa nai Buddha da an tlu cung te ting tong kha ari media tong cang te an tlu thluahmah ko tlu thluahmah ko. An tlu in tho kho ti lo. Cucu Buddha an lau tu siapa kan thawh lai maw ti e thawh hlah u. An i di minute pakul 30 in an rak tho i Buddha bata pawl an hal. Zeiruang nan it a ti. Oh ka it maw ti aw. Siapa nih a ka ti a ring media ka meisat cu zeitin an ton nan i tong kan i tong. Zeidah an chim fa na ngei lai ka ti kha. Fa ngei kho lo mi zong fa an nei. Ring media nih fa na ngei lai ka ti e. Fa kan pek lai a ka ti e, na dam lai a ka ti e, keimah hi ke tin sin ka si a ka ti an ti kha. He te ni tlak lei sang kan va kai ca kan va cawm mi kha chim hau lo. Chim hau lo. Theology e, Calvin theology e, Bulman theology e, Cucu theology e, Boyama theology e, Japan theology e, Buffalo theology e, theology pawl kha chim hau lo. Na chim lai i a lu ri lai zeihmanh rel lai lo. Na ton duh maw ton duh? Kan ton ko. Hi zei ti ka ra lai ti cu I will come, I will come. America ka va kal hoi i America Washington DC i Laimi kan Khrihfa kan pale pawl an umnak khi Washington DC. CBMC an i ti. CBMC kan fale pawl mino kha zakhat hlei an nei. Tekatu kaimi he tanghra kaimi he Laimi lawngte cucu an pale nih Jesuh kong chim hi an zum thawn an zum kho lo. Khrihfa zong an zum duh lo. Ah, Khrihfa kan zum Darwin Darwin kan zum an ti. Minung hi zong an ra an ti. Tekatu kaimi pawl nih. Kan pale phung an chim zong eh kan zum lo an ti. Sinain cu mino pawl kha camping nan tuah lai tiah an ti nain mino pawl camping kan in tuah piak lai aho phungchim nan duh aho dah nan cawnpiak nan duh i sawm u law an ti. Cu mino pawl nih khan keimah kha biahal an ka duh bia an ka hal duh. Ka chimmi pawl kha kan kan test lai an ti amah kan duh an ti an rak ka chimh kha ka ra lai ka va kal. Washington DC ka va phanh tikah annih camping an tuahnak kha cawn nili cawn ninga zat an tuahnak kha Tamara Tamara umnak Tamara Camp David timi tlang par ah an va tuah. Camp David tlang ah. Camp David an kalpi cun nili ni ah ka va phan i nili ni zan ninga zarhte zarhpi ka tuah a si. Nili zan ah cun ka va phan i thawngṭha ka vun chim te mino cu zakhat hlei an si. Kan nu kha ka hnulei ah thu i kei hmaan thawngṭha ka chim te ahcun annih kha kei ka thawngṭha chimmi cu ne man an ngai lo. Telephone kha tin an tuah i tin a ca an i kuai na zum ma? Pa nih ka zum lo. A chimmi na zum ma? I don't believe. An i ti ciammam. An i I don't believe. Ka chimmi pakhat hmanh an zum lo. Kan i pum di kan nupi nih ka chimh. Tuzan phung na chimmi kha an ngai te na zum maw? Ti. Ah, an ngai ko lo maw? Ti. Eh, tin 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 an ti I don't believe I don't care an ti cio mi an in zum lo ti oh si maw zan ah Bawipa ka chimh kha I will come Bawipa ka chimh ka pa hika ka rat mi hi an zum lo zeidah ka tuah lai thaizing ah Bawipa ton nan duh maw tiah hal hna mak si bak seh zingka kan tho i zakhat cu an ṭhu ṭhan i ka dir i zei Bawipa ton nan duh maw hika nan ratmi zeidah nan rak tuah hi Camp David a rami mino vialte zeidah nan rak tuah camping an rak camping zeidah si tindan zei bantuk tindan Khrihfa tindan Khrihfa tindan si lo Bawipa tonnak Bawipa ton nan duh maw a tong duhmi nan kut thler u mino pawl cu an ton bal lomi an theih bal lomi si tikah cun lentecelnak an ruat i ka ton duh ti nan ngamh maw ngamh kut thler u an thler ko zaten thler thluahmah kha nan ngamh maw ngamh Bawipa ton nan duh ahcun rawl ul u rawl ul mi nan ton lai kan ton tam hna lai ka ti kha nan ul lai maw ti a dang nih aza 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 an ul ngam lo an ṭih tuk kha atu atu thawk in Bawipa ton duhmi rawl ul u law rawl nan ul lai i chun na i 12 lot hnu ah Bawipa kan ton tam hna lai Ka vun o mi zing in 12 phan. 12 phan tikah cun kei kha rawl einak ah ka kal. Ka ul lo. Ka ul lo. Rawl einak ka va kal i rawl ei cumai ka va ṭhut tikah cun rawl chuantu nu a ra i siapa zeidah kan lo cang kan lo cang a ti. Zeidah kan lo e a ti. A buai tuk cang he a buai tuk cang he ti. Zeidah buai a ti. Ngakchia pawl rawl ul lo na ti hna i rawl an ul dih ti rawl ei ding min um lo. Atu bak ah rawl kan ei lai lo tiah na kan ti. Kan chuan dih cang. Eh maw ka nu le nan fale rawl an ulmi nan i lawm lo maw? Rawl cu thlet ko hen u zei. American ram ah motor ka hman pen hlon cu rawl thlet ko hen u zei. Cu ni khat ten ei lo mi rawl te cu ma pam tuk an ti. Thlet ko hen u. An kan ni sawh, an kan ni sawh. Rawl cu an ka pek ka ei. Ka vun ei lio ah kan nu nih ca rak ka kuat. Kan nu kha cua cuan mi Kei lawng ka va ei cu mu kan nu cu ei lo cu mu. Mino pawl nih ziah thla kan cam piak lo tiah nin tiah nin kawl e ti. Kei kha rawl ka ei lio si. Ca cu kan mino pawl ziah thla kan cam lo tiah nin kawl e ti. Ah ziah ka ti. 12 ah thla kan cam piak hna tiah ti atu a tlau nin ti a ti. Kha. Siseh ka ei lai lo ti ka kal ve ko. Ka va kal i mino cu ka hmun kha mino pawl ka ra cang hi. Ziah siapa 12 ah Bawipa kan ton na kan ti na kan tlik tak ka tli lo rawl ka va ei. Kha nan ei lo maw ei hlah. Ka president minung zakhat hrawng ah khan 40 hlei an ei lo. A dang cu ka ai mi zan ko e. Nan ton du tak ton du tak kha rau hmai ah hmai ah ka au hna i Bawipa ka tonter ko hna kha. Bawipa na fale nan tong duh. Pakhat hnu pakhat ka van tong an teng an ai ciammam. Thiang Thlarau na sual tuk tiah ti hna i an ai an ṭap i ka sual tuk e ka sual tuk an ai ciammam i an za tein ai tikah cun kha rawl a eimi pawl kha cuka hmumi pa nih a va chimh hna. Mino vialte an hrut dih cang an ai dih cang. Na farnu zong hrut cang aa teng cang na farnu aa teng cang rawl eimi pawl kan za te rawl ei rai an rak tli kha aa tengmi hna kha an va thawh. Khuaruahhar simi cu aa tengmi nu a va thawhmi pa tu kha aa teng ve ko. Teng ve ko. Pakhat nu pakhat an i teng ciammam i an zaten atu i Sailo khi hmu ko lai khi aw fapa Sailo Sailo kha thli a ka tum piak tu si. Cui thla ka cam piak le ka fa nang hla rak tum te zei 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 music ka tum lai ka pa ti na duh mi music rak thim ko a music tum lio ah a nau pa nih a va tong cam ka nau ka u pa kan zang fak tu a va te a teng cam Sailo kha ka nuat la hru tum kho ti lo a ti vak cang. Chun ni tlak Bawipa he ka tonter hna i kan i tong kha. Zarhte zarh cawn ni nga zan zarhte ni Bawipa he i tong i an sualnak a tam ning kha Thiang Thlarau le phuan tikah cun an um kho ti lo. Ka sualnak a tam tuk i an nu le an pa hmanh an ṭap. Kan pale nih zei an ti? Kha siangpahrang nan fale na fale kan fale na hruhter dih cang hna lai hi. An hrut cang lai hi an ti. An hrut lai lo. Thiang Thlarau rianṭuannak ah mi an hrut lo, aa porhlawmi an hrut. Laitlang ah kha bantuk thlarau tongmi an hrut dih an ti. Aw, Laitlang cu hruaitu nan neih lo caah a si. Bawipa nawl ngai ding ah Thiang Thlarau kan tonmi kha Laitlang cu Bawipa nawl ngai lo, nan duh paoh nan nung caan nan hruhmi si. Bawipa nawl ngaimi an hrut bal lo. Nawl a ngai lomi an hrut. Thiang Thlarau ka ton tiah a porhlawmi an hrut. Atu cu zoh tuah u kha America kha vialte mino kha Bible siang nan phan dih. Siang phan dih. Hnulei a kirmi zong an um ve ko lai ee. ve ko lai. Zeiruangah minung hi nawl a ngai lomi cu zeitluk thluachuah lam hmanh ah va tla ko seh law a kir lengmang ko lai. Kir lengmang ko lai. Kha cucu kan zeitik ka ra lai I will come. Kha atu cu Jesuh nih ka ra lai ti a zultu hna kha kei ka rat tikah ṭhawnnak he sunparnak he uknak he ka pa velngeihnak he ka pa pekmi uknak he ṭhawnnak he sunparnak he ka rat tikah nan zate hi lakah hin cheukhat nan um rih lai. Judah Iscariot cu Bawipa Jesuh vailamtah an thah ni thaizing ah a thi cang. Um ti lo. Jesuh a vun tho ṭhan i ni 40 chung a cawnpiak hna. Zei a ti Matthai 28 ah vawlei cung ram kip ah kal cang u ti kha a thawh ṭhan hnu ahcun. Go to the world. Matthai 28 ah vawlei cung ram kip ah kal cang u. Ka vun rol to lai mu. Mirang ca in mu. Vawlei cung ram kip ah kal cang u. Kha. Go to go and make disciple of all nations. Kha. All nations ti vawlei cung mi ram pakhat man tang ti lo. Go kal u law ti make disciples keimah nawl ngai dingah va chim hna u law ti to of all nations ram vialte kha va chim hna u law ti baptizing them tipil va pe hna u. Kha baptizing them timi kha mi tampi nih ti chung pil te lawng an ruah. Kha ti chung pil kha tipil petu Johan zei ti lungthlennak ti lawng si a ti. Thiang Thlarau pil ah khan pennak ṭhawnnak an co ti si kha. Bawipa Jesuh nih cun ti mei le thlarau na pek. Baptizing them, Bawipa nih tipil va pe hna u. In the name of the Father, Pa min le in the name of the Son, Fa min le in the name of the Holy Spirit, Thiang Thlarau min in tipil va pe hna u kha. Pa min le Fa min le Thiang Thlarau min in tipil pek. Atu ah Laitlang ah tipil kan in tikah zei an ti? Ti chungah an kan chia i Pa le Fa le Thiang Thlarau min in tipil kan pek an kan ti. Kan pil. Kha kha kan ruah a si lo. Pa min a hman cang an thawn na khat colh lai. Fa min hman cang kan siangpahrang Jesuh na ngei colh lai. Thiang Thlarau min hman cang kan mei ceu te hna na tong lai. Na nunnak aa thleng lai. Thong hnih le pariat ah Aizawl ah kanmah CMF Bukchukci pa kha tipil ka pek. Tipil na inn ah naa thleng lai. A inn bak. A inn hnu ah zan le bia an hal. Naa thleng maw ti ka thleng bak ti. Naa thlen bak a hau. Ti chung pil in ti ka pil cang van ka phan ko lai timi kha si lo. A ruah in ruah si lo, ton bak a hau. Va pe hna u ti kha. Teaching them to obey kha. Nawl ngai va cawnpiak hna u ti si. Teaching them to obey everything I have commanded you. Nawl kan pekmi vialte kha ngai ding ah va chim hna u ti kha. Zei nawl dah kan pek? Na ral va daw. Na ngaihthiammi vialte ka ngaihthiam ve lai kan ti kha. Ni ne kan i Khrihfa cu kanmah kan ngaihthiam nu ngaihthiam ve, a kan huatu huat ve. Lapha kan dang tu dang ve, a kan dang lo tu dang ve lo. Kha kha vancung pennak chung rian si lo. Adam tefa pawl rian si ti. Pagan, the pagans are doing it. Adam tefa pawl rian si a ti. Ani cu ti kha meng khat an hin kal ah meng hnih va kal piak u. Nan angki zun khat an in chun zun hnih nak va pe u. An in beng ahcun khat lei kha vai beng ter riu. Pakhat nih bia ka hal i siapa Jesuh chimmi hi latui a ṭha lo ee latui a foi lo a ti zei ruangah ti an in beng ah vai beng ter u timi cu a si kho lomi si a ti kha a si le atu ah pakhat pa nih an bengh lai. Pheng te an bengh lai. Jesuh nawl na ngai lai. Na kal lai ah na ka bengmi kha ka lawm tuk ee Bawipa Jesuh nih voi hnih nak i beng ter ti caah ka lawm tuk voi hnih nak i nawl ko law va ti tuah. Na ti bal maw ti bal hlah ka va ti tuah. Na ka bengmi ka lawm tuk thluachuah na ka pek tuk Bawipa Jesuh nih a ka chimmi ka cungah tlung. A voi hnih tak te von ka beng le Bawipa Jesuh nih voi hnih beng ta law a ti ee. Zei ruang na kan beng lai ti thluachuah kan pek lai ti ee va ti law an beng ngam ti lai lo. A thluachuah kha nangmah le a ṭhial ding kha siang ti lai lo i rak ka beng ve cang an ti lai. Rak ka beng ve cang an ti lai. America voikhat ka chim i eh thluachuah na ka pek tuk na ka tong cikcek i ka lawm tuk thluachuah ka co tuk a voi hnih na ka tong ṭhan rih tiah ka ti lai ka ti pastor pa kha ah ka fiang tuk a ti. Nihin thawk in kan nu ka ti ve ti an nu a va ti. An nu kha va ti an nu nih van rak um nawl cawng hlah a ka ti a ti. Nawl cawn si lo, Bawipa fialmi nawl ngai si, nawl cawn si lo nawl ngai. Obeying ti si, not copying, copy si lo. Copy si lo. Obey everything I have commanded you. Nawl kan pekmi hna kha nawl ngai ding va chim hna ti. And surely ti biatak surely timi cu biatak hmanh si lo a tling tukmi. I am with you always kha vancung ah ka um lai ti lo nan sinah ka um zungzal lai ti. I am with you always to the very end of the age. Nan sinah zungzal a dongh tiang um lai ti. Bawipa nih nan sinah ka ra lai i nan sinah zungzal ka um lai ti ko mi kha zeiruang ah dah a um lo ai second coming a ra lai tiah kan ti. Hihi kan honpiak hi teh amah chimmi si lo maw hihi? Hihi zei an ti the Great Commission tiah an ti kan pale pawl nih. The Great Commission Jesuh rian fialmi lakah a ngan bikmi ti si. Cu a ngan bikmi a chimmi cu ma kan hlonpiak lai. Nan sinah ka um zungzal lai ti. Nan sinah ka um zungzal lai ti a ngan bikmi. Cucu ma kan hlonpiak lai. Nanmah an dawmi hna kha va daw ve hna u. Nanmah thluachuah an pemi hna kha va pe ve hna u. Nan u nan nau kha va i rualrem u. U le nau cu i suk phung si lo. Caw kha va thah law caw thi va luanter u law va i rem u ti ma bal um lo. Jesuh nih zei ti Adam tefa hna lungput si a ti. Adam fale cu biakam a thi cangmi lungput, biakam a thimi hna cu anmah nih a ṭha an timi paoh an tuah. Bawipa nawl an ngai lo. Atu cu kan zei ti cucu Matthai 28 atu i hleikua pakulnak ka relmi si cu hleikua pakulnak ka rel hlan ah khan hleiruk hleisarih nak ka vun rel chih rih lai. Zeiruang dah zeiruang dah kan fial kha. Hleiruknak ah the 11 disciple were in Galilee kha 12 an tling ti lo. Pakhat um ti lo. The 11 disciples went to Galilee. Zultu 12 ah pakhat a thih cang caah pahlei khat kha Galilee an kal le ti. To the mountain where Jesus had told them to go. Jesuh nih ra u a tinak an kal. 11 lawng kal cang. 12 an tling ti lo. A hme le sinak when they saw him, Jesuh an hmuh tikah ti a thawhṭhan mi hmuh tikah they worship him. An biak bak kha an biak. Asinain but kha some doubted. Zultu pahlei khat ah khan an zaten an zum lo. 11 lakah cheukhat nih an zum lo ee. Hleiriatnak. Then Jesus came to them. Jesuh an sinah ra bak i ti said to them a chim hna kha zoh kha chim hna. A thawhṭhan a chimmi kan chim lai mu hi. All authority in heaven. Kha. Vancung i nawlngaihnak vialte le nawlngaihnak le nawlngeihnak mu. All authority nawlngeihnak. Vancung i nawlngeihnak vialte le all authorities on earth. Vawlei nawlngeihnak vialte cu ti has been given to me. Keimah a ka pek cang i kha. Bawipa Jesuh a thawhṭhan hnu ah Pa Pathian nih vancung i nawlngeihnak vialte le vawlei nawlngeihnak vialte kha amah a pek. Cu hnu ahcun kal u law vawlei vialte ti cu vawlei vialte va kal u law vawlei nawlngeitu Jesuh si timi va phuang u ti si. Atu cu kannih cu vawlei vialte kal i Jesuh si Jesuh siangpahrang si timi phuan loin vanram phannak le hma kan zuar. Evangelist ka si e vawlei cung vialte mi vialte hell tlak lo ding in vanram phan ding thawngtha ka chim e thlarau ka tlai an ti a kha Bawipa na kan fial lo. Minung pawl hell tlak lo ding na kan fial lo. Vanram phan ding kan fial lo. Thlarau tlai kan fial lo. Jesuh siangpahrang a si timi chim a kan fial. Curuangah pei Jesuh nih a kan fialmi tuah loin khamhnak thawngṭha kan chim i thlarau kan tlaihnak ah kan tlaihmi thlarau he kan i um beh lengmang i evangelist nupi pahra pakul ngeih kha su. Evangelist pakhat nih nupi 90 hna kan neihnak kha su. Laitlang evangelist pa nih nupi 90 ngei Bawipa nawl ka ngai timi chim duh lo. Mi nih zei an ti? Anih cu evangelist lakah biachim a thiam bikmi si nupi tam bik a ngei. Nawl ngai a kan fial i kan i thlarau tlaih kan i zuam. Thlarau va tlai u ti lo. Ti nemmam lo. Kan nawl ngai u. Vawlei pi hi ceuter dih u ti. Johan a ngan pathum chung zei ti. Bawipa ka pa nih vawlei a dawt tuk caah a fapa ngeihchun kha a rak pek kha vawlei a dawt tuk ti. Fapa a zummi vialte zungzal nunnak an co an ti. A nawl ngaimi vialte cu ti Fapa nih vawlei ah an halmi vialte a pek lai ti. Halmi vialte pek lai ti. Siapa zia kan halmi vialte kan pe lo. Kha kan hal kan pe lo timi hna kha zeidah na hal? Bawipa Jesuh nih zei ti? Hal law pek nan si lai a ti. Thiang Thlarau hal law ka pa nan pek hna lai ti kha. Thiang Thlarau cu van le vawlei ah a man tam bikmi le a ngan bikmi kha man kha hal law kan pek hna lai ti. Thiang Thlarau hmanh kan pek hna lai ti lio zia na halmi an pek lai lo. Kawl u law na hmuh lai ti. Zeidah na kawl? Bawipa Jesuh nih a pennak le a dinnak kawl hmasa u. Zeizong vialte an pek hna lai ti. A pennak le a dinnak kawl loin na duhmi na hal caah an pek lo. Na hal hmasami kha a kan fialmi si lo. A pennak le a dinnak kawl hmasa u law zeizong vialte an pek hna lai ti herhmi vialte. Nang cu kawl hmasa timi a nawl ngai loin na duhmi na na kawl hmasa pe lo. King u law innka hun piak nan si lai a ti. Zeidah kan king? Vancung pennak innka king u ti. Kannih cu kan duhmi innka kan king. Kha kan zei ti? Curuangah van i ummi nawlngeihnak vialte le vawlei i ummi nawlngeihnak vialte keimah kut ah pek ka si. Vawlei cung ram kip ah va kal va chim u. Voikhat cu Bangkok in Norway ah kan zuang. Bangkok Norway kan zuang vanlawng cung in vanlawng cung ah cun radar um dih caah vanlawng cung radar ka vun zoh i khoidah kan phanh te ka zoh tikah India Delhi kan lonh. India Delhi kan lonh i Delhi kan vun lonh i Afghanistan cung kan zuang. Afghanistan kan zuan cang ka vun zoh ta kan Afghanistan kha lungpang le thase ron lawng te si. Vawlei ṭha lo. Laitlang bantuk thingkung zong lo, thingkung zong lo, lungpang le thase ron lawng te ka hmuh. Video in ka lang. Zeidah ka tuah thluachuah ka pek. He te Afghanistan thluachuah ka pek. Ka pa thluachuah ka pek hna. Nangmah nawl a ngaimi an rak um lo caah biakam thi ah an um caah biakam hlun hmanh an pemh lo biakam thar sin an pemh lo na nawl ngaimi hruaitu an nei lo cawnpiaktu an nei lo caah thluachuah ka pek hna ee tiah na nawl ngaimi keimah nih thluachuah ka pek tiah thluachuah ka pek. Kha Afghanistan thluachuah ka pek. Ka pek i thaizing cu Norway ka phan. Norway thawngthan ka chimter ka dir i tutan cu Afghanistan ram ah ka phan i Afghanistan vialte thluachuah ka pek e tiah tati ka khan. Kan i pumnak ah umi pawl nih siapa na chimmi ah khan Afghanistan thluachuah ka pek te na ti salo maw tiah ka ti. Ziah na pek? Zeiruangah ti hi tluk a sualmi, hi tluk a puarmi, hi tluk American mi a domi, American mi tam tuk a thatmi, World Trade Center a thatmi, American thatmi ziah thluachuah na pek? Mi ṭhalo thluachuah pek cu a ṭha lai maw? Tiah an ka Bible ca um lo. American pawl khi mi ṭha na ti, Bible ca mi ṭha ti lo. Bawipa nawl ngai lomi pakhat hmanh Bawipa mi ṭha ti lo. Curuangah Bawipa min thluachuah na pek American na pek ko. Na ram vialte na pek khawh. Nangmah nih a ṭha chia tiin pek khawh si lo. Na hmuhmi paoh na pek khawh. Ka pek bak ko khah. Cucu cu nu nih khan a lung a tling lo i Afghanistan pa kha ka chimh. Norway Afghanistan pa kha ka chimh. Kan pastor pa Kawlram in a ra i Afghanistan cungah ka phan i Afghanistan thluachuah ka pek a ti i nan kha Afghanistan mi Norway ummi hna nih khan thla an cam tin Afghan kha chet an ser. Norway mi he khan chet an ser. Thla an cam Afghanistan an thi ding in thla kan cam pe law an lo Taliban a thi ding in le Afghan ralkap pawl an thi ding thla kan cam thla cam an chel lengmang i Norway pawl he khan Afghanistan i Taliban thi ding in thla an cam pek lengmang. Chet an ser lengmang. Kei ka cam hi a va chim. A va chim. Afghanistan pa va chim tikah anih kha Norway ah kum 12 an rak um cang. Afghan chet chet kum 12 an rak ser cang. Taliban chet kum 12 an ser cang. Keimah thluachuah ka pek ti theih tikah ka ton duh ti. Ka ton duh ti caah an rak hruai an nupa in. Afghanistan nupa kha an rak hruai biaknak an rak phan i an ka tong. Kan in tong duh ti an ka tong elo te ka ton hna i zeidah nan herhmi si zeidah thla kan cam piak hna lai zeidah thluachuah kan pek hna lai tiah ti tikah biahal kan in duh e an ti. Aw sidar ka hal u law ti. Afghanistan ram cungah vanlawng a za i vanlawng a rak zuang i vanlawng cung in Afghanistan thluachuah pek tiah ka pek tiah a ti nin ti i cucu a si ma si lo ti kan theih duh ve ti aw ka pek. Zeiruang dah na pek tiah ka hal i ka chimh. Bawipa Jesuh nih a ka fial. Bawipa Jesuh nih na ral kha thluachuah va pe u an i thleng lai. Misual thluachuah pe an i thleng lai. Mipuar thluachuah pe an thleng lai. Damiah thluachuah pe an i thleng lai. Ka nawl na ngai i na pek paoh ahcun an i thleng lai. Thluachuah ka pek ve hna lai. Na ngaihthiammi ka ngaihthiam lai. Na huatmi ka huat lai. Na ngaihthiam lo ka ngaihthiam lo tiah ti te Bible ca ka lak i Johan a ngan pakul a hme 18 in 22 ka piah. A kharuah a har tuk i Norway ah kum 12 ka um i hi Bible hohmanh an ka chim bal lo ti. African mi kha Norway mi nih Khrihfa an luhter i Bible an chim lo. Khrihfa ka lutnak kum riat a si i ahohmanh an ka chim lo a ti. Khrihfa ka luh hnu ah African church ka ser i kum riat ka ser cang a ti. Ahohmanh ka chim lo a ti. Cuti ma si nihin thawk in thluachuah ka pek ve cang lai kha ruat to. Khrihfa lutter i kum riat a lut i Afghan thluachuah an pe lo. Chiat an sauhter. Zia Bible cam ko men ka chim hnga lo ti an rel lo caah si ti. Oh. Asia Khrihfa pawl Bible an rel lo maw? Kha. Khrihfa Bible an rel lo maw? Ka timi cu na hawile kha va hal hna law Bible a hram thawk dong tiang nan rel maw te va hal hna law kei ka Bible hi hi zoh law ka ti ka zoh te hi ka Bible hi zoh ta voi zakhat ka rel cang a tlek dih cang hi thla an campi mi hna Khrihfa an luh ta tu hna va hal hna law Bible hram thawk dong tiang nan rel maw te va hal hna law Norway pawl Bible hram thawk dong tiang rel lo an duhnak zawn te lawng rel. Atu American pastor pawl zei an ti? American pastor cu ti nikhat ah Bible hi minute 5 lawng rel an ti. Minute 5 lawng. Nikhat ah minute 5 rel in Bible a hramthawk lawng te a rel mi an bal lo. Bal lo. Bal lo. Lih chim si. Curuangah ka ra lai timi zong kha vawlei a dong lai ti an lak lengmang. Bawipa nih ka ra lai timi cu siangpahrang si caah Bawipa nih authority uknak a pek caah, power ṭhawnnak a pek caah, glory sunparnak a pek caah, vawleipi hi a uk caah amah nih biaceih dingin atu le tu rami si. Vawlei a dongh tikah phan tik zongah khan siangpahrang si caah amah nih bia kan ceih ṭhiamṭhiam ko lai. Vawleipi kha a nawl ngaimi kha thluachuah pek na rami si. Kannih cu a nawl ngaimi thluachuah pek ning caan vialte kan kaltak riangmang i vawlei dongh tikah hell a tla dingmi le vanram phan dingmi ta lawnglawng kan zuan hnawh. Nun lio vialte kha cu Satan kan pek i thi tikah thlarau vanram phan a zaza tiang kan tuah. Cu nih cun zeidah kan langhter? Bible kan rel lo. Pakhatnak. Pahnihnak, rawl ulh thlacamnak kan tuah lo. Rawl ulh thlacamnak a tuah lomi pawl nih Bible caan rel tikah an huam lo. Sayapa Bible ka rel tikah kaa hngilh lengmang e, ka mit a ku lengmang e. A si maw? Zeiruang na mit a ku? Ka thei lo e. Bible ka rel poah minute 3 ah ka mit ku lengmang ve khama ka mit ku ku lengmang e, ka rel kho lo e. Bible rel ka duh tuk fawn i ka rel kho lo e. Na duh tuk in na rel kho lo ma rel kho hlah. Kha rawl ul thla va cam. Rawl ul thla van cam hna a si ka pa rawl ul thla ka cam na Bible ca rel cu mi zong ku bal lo e a fiang tuk e kha rawl ul thlacam hnu ah Thiang Thlarau nih hrihfiah dingmi kha minung le i zuam dang kan rel tikah kan kalpi kho lo kan kalpi kho lo rawl ul thlacam hnu ah Bible ca kan rel i a fiang chin lo Thiang Thlarau nih von kan cawnpiak chinchin a fiang chin lengmang fiang chin lengmang kha cu hnu ah Bawipa nawl na ngai ahcun ti pennak chungah Thiang Thlarau nih an hruai lai Thiang Thlarau nih an hruai lengmang lai. Tutan cu voiriatnak tiang Bawipa ka zaangfai tete khan i chan nih a kan deih lo caah ka vun donghter lai i Thiang Thlarau nih a kan hruai lengmang lai. Bawipa Jesuh nih a kan ton lengmang lai timi na kal hnawh hlan lo cu vancung kan rat kho lai lo. Nan sinah ka um zungzal lai tiah a kan timi kha vancung ah na kuat lengmang si ahcun na hmuh lo caah si ko lai. Bawipa thluachuah kan pek piak ko seh. Amen. Amen.